Apa jalannya kita meraih kebaikan yang banyak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yufaqihu fiddin. Ipahang madeceng metto tu agamata. Lolongan itu deceng. Menjadi pejabat karena kita paham agama secara baik, amanah. Pemilik harta memiliki paham agama yang bagus, selalu bersedekah, membantu orang. Kita manusia biasa seperti ini memahami, pasti rajin kalau mabbere jama ri masigie. Kan? Maka mettoje makuttu, apalagi makkukui tamaroa ni tauwe ko silo bottingnge. Duang rupani nasolokang tauwe. Solo toni passidekkana, solo toni sempajangnge manrasani. Nasaba engka Pak Guru salai. Lettu pi naseng matu. Ipasijama maneng loro, assara, mangaribi, isa, dakko mappasijemmuki, saudara. Iya, aja tappasijama makkoro. Engka Pak Guru salai. Engka to biasa podakka. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa hadza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Sininna silessureng selleng malebbi engka hadere ri masigitta e, engkaki pada sukkuru tenrigangka lao ri sese rajangenna Puang Allah Ta'ala, nasaba pammase simatana mitu. Gangkanna nawereng mopi awatangeng, nawereng mopi kesempatan, nekkia lebih utama, lebih penting, nawereng mopi Puang Allah Ta'ala pappinyameng inaritu teppe. Teppe enatu de'na sininna rupa tauwe lolongeng. Wedding jaji engka tau mega waramparang tapi teppe'e madodong. Wedding jaji engka tau mawatang watakkale teppe'e madodong. Wedding jaji engka tau matanre pangka'na, matanre onrona, madodong teppe. Iyana tau makkeda degaga madodong. Teppe'e natu pannessai alebbiretta ri sese rajangenna Puang Allah Ta'ala. Qad aflahal mu'minun. Pokokna saroni je matteru-teru. Kumancaji to mateppe'ki. Apalagi ko iparakai toni teppe'e. Elo toni tambai pakassai teppe'e. Liyazdadu imanan ma'a imanihim. Natamba tokki matteru-teru Puang Allah Ta'ala. Iya. Nasaba itu teppe pole ri Puang Allah Ta'ala. Walladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imani. Puang Allah Ta'ala maliki, natambakki matteru-teru. Engkaki pada massalawa, mappassalama lao ri sese alebbirenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saba Nabitta natu pannessangeng manekki sininna lise'na kurang malebbi'e. Nabitta tu pura nawerekki contoh mappammula ri sahaba'e lettu makkukue. No matteru turun temurun. Napannessangekki pekkoi carana ipigau parentae ri lalenna Kurangnge. Degaga nasubbuakke Nabitta. Ide ko engka upa to paha-paha nasengka de napalettu itu, engka upa de nasubbu sesa ide. Sisalai. Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila ilaika min rabbik. Ka memang napatengnga penagasanna Puang Allah Ta'ala. Balligh. Palettu manengngi sininna aga pura paturu lao riko. Ya, ide no dikkedang kopa je sesa de napalettukakki. Seluruh jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Seluruhnya kita ini sudah dipertemukan bulan Ramadan. Uleng Sawal ni onro ya. Kan? Ya manenna ini purani ipasiruntu uleng Ramalang ya taung. Dena gaga tu jamina makkada pasti mo pasiruntu ku uleng Ramalang to pengang. Mo iya makkada nakenna to. Nakkero ada nongetta mana melo mopi siruntu. Apa itu tauwe meloi malampe umuru'na. La yu'ammaru alfa sanah. Surah Al-Baqarah ayat 96. Itu tauwe nasaba pappojinna lo ri linoe, dicennengi weddingngi tuo lettu 1000 taunna. Ya? Alfa sanah. Makko maneng idi, manakki itu matteru, magala matteru. Ya. Pilengngi Quranna matu Puang Allah Ta'ala. Jadi kamopi de naleng kesempatan ina. Pakkiguna lalo kesempatatta. Aja na cappu kesempatangnge nappaki becenne bara'na cobanna. Pamega to makkoro. Becennengnge. Bara'na. Cobannai. Ya aga ko cappu ni. Hatta idza jaa ahadahumul mautu qala rabbirji'uni la'alli a'malu sholihan fima taraktu. Iko narapi amateanna tassiddie tau tu, iya. Mette'i. Puang, icenning kasi weddingi. Tapalisu ka mappigau amala-amala deceng. Pigau manenni ro amala decengnge, fima taraktu. Sininna je pura usalaiye. Tapi apa mate ero ko narapi meloni mate ero nappai massu ada ero ko kukurang. Assessekalekenna tu siddie lapung tau, engka no kiraki Puang Allah Ta'ala ko kurangnge, napancaji ada malebbi'na makkada, "Yetu tau matu, kongko pa iya cappuni kesempatanna, nappi mega tu napau." Ko kilagi makkita, ko cappu waramparanna te tappa makka, "Yo, cobanna mbo mega bo padiku, walekku bantu." Apa de nagadimu, saudara? Coba mawatango pa mbo. Ja mo palo makkenre ko kaluku, apa de naga mawatang. Lenyen. Akko toni matu ya. Ya. "Irji'uni la'alli a'malu shalihan fima taraktu." Lisuna Puang, upigo manenni je sini. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi puraki napasiruntu maneng uleng Ramalang Puang Allah Ta'ala. Iltu uleng Ramalangnge, isseng maneng tu makkedana tu uleng napanoi akurang Puang Allah Ta'ala. Iyami tu nappunnai lebbireng Ramalangnge, nasaba iyana tu uleng napanoi kurang. Syahru Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'anu hudan linnas. Nateppu ulenna, asenna Ramalangnge, napasitonra Puang Allah Ta'ala, kada ina tu, ina tu wettu tu. Unzila fihil Qur'an. Jadi Ramalangnge pakalebbi nasaba engka Qur'an. Jadi siddi mancaji dasar lo ri maneng. Kada agi-agi macawe lo ri Qur'an itu pasti pakalebbi. Apa saja yang dekat dengan Quran, siapa saja yang dekat dengan Quran, pasti mulia. Jadi itu Puang Allah Ta'ala meloki napacaweri lo Quran. Kita semua didekatkan Quran. Nah, makanya ro jamaah, ya, napakalebbi mana Puang Allah Ta'ala, ya. Aga tanra-tanranna iye to lolongengnge alebbireng nasaba ipasiruntu uleng Ramalang. Ini yang menjadi tema kita. Apa tanda-tanda orang-orang yang meraih fadilah bulan Ramadan? Ekkone mati, yalani anu aleta, kada engka gije kualeku iya makko aga kan? Jana tau lengnge teppu. Ya, kaga rialeku je iya. Tanda yang pertama, ya, nigi-nigi pasiruntu uleng Ramalang tu, gangkanna lolongeng mega lebbireng ri lalenna, malliweng uleng Ramalangnge, pene mappojini lao ri akurang malebbi'e. Cintanya kepada Al-Quran semakin meningkat. Ya, cinta. Pakkatoje tau sesa. Ramalang indoe. Iya jenerapi pabbiri Kurangnge baca si. Isenna mana wenni lappereng pabbiri ni Kurangnge. Semono mudahan naseng iruntu sulara malappengeng. Ih, ettana tu ko ulara malappeng pabbiri Kurangnge. Tanda poda jaga kasi makor. Mare naseng ulara malappengeng. Ye, tapi de to gaga ko mai. Bagaimana bukti bahwa kita mencintai Al-Quran? Apa ciddi tu nancaji Nabitta maddarari lao ri Puang Allah Ta'ala nasaba Quran. Wa qala ar-rajulu inna qaumi ittakhadhu hadzal Qur'ana mahjura. Ya. Mette Nabitta ko Qurangnge surah Al-Furqan itu. E Puakku, majeppuiro kasi ummakku napancaji Quran anu dena naga naperhatikan. Wahai Tuhanku, sesungguhnya umatku menjadikan Quran sesuatu yang tidak diperhatikan lagi. Jadi, pekko yasengnge mappoji Al-Qurangnge, engkani pappoji ko rajiki bacai. Membaca Al-Quran sudah mencintai Al-Quran. Aga si? Apabila dibacakan Quran, dia senang dan hatinya merasa tenang. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Iku bacanga ko Quran, ammekko ko mangkalinga to. Gangkanna lolongenna tu pammase. Biasa uperhatikan tau iya. Engka acara-acara biasa ipigau. Protokol mengatakan, mari sama-sama kita mendengarkan lantunan pembacaan ayat suci Al-Quran. Mega tau de naperhatikan Quran dibaca. Cinta yang palsu kepada Quran. Biasa kitu mangkalinga kapa pengumuman makkada engka pengumuman pole Pak Bupati me ibaca. Ammekko manekki perhatikangngi. Uli marioloki mammekko mana perhatikan nasa Pak Bupati je pengumuman. Tapi bagaimana kalau kalam ilahi dibacakan? Apakah kita juga diam mendengarkan? Na biasa wita je dakko pekko je carana na kita tati bacangekki ce. Apa itu kalam ilahi? Ada malebbinna Puang Allah Ta'ala tu ibacangekki. Harus kita diam, jemaah sekalian. Maka siapa yang mendengarkan diam, pasti memperoleh rahmat, pammase. Itu orang yang mencintai Quran. Manessani. To maccarama lagi, nasaba itu caramae pole mato Qurangnge yala. Ipanritai mi mega tu. Tassere-tassere pannessangekki. Karena ye, naweddingngi pang, apa de nacoco tappa langsungki. Nabitta tu, napannessang tokke na makkoi. Iyanatu ko Qurangnge jamaah sekalian, duang rupa tu nakkelora Puang Allah Ta'ala lo ridi naweddingngi paha Qurangnge, siddi, iqra, dua, utlu. Iyana iqra matteru. Eloki gata makkana-kana matteru. Eloki menre onrotta. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Iqra wa rabbukal akram. Apa artinya itu, jemaah sekalian? Allalengenna itu Puang Allah Ta'ala, nalekki alebbireng, iqra wa rabbukal akram. Inilah ayat yang menyebut langsung Allah sebagai Al-Akram. Kalau tafsirnya Pak Quraish Shihab, kenapa Allah menyebut dirinya Al-Akram? Iqra wa rabbukal akram. Padahal hamba-hambanya yang taat pun Allah memberi predikat Al-Akram. Inna akramakum indallahi atqakum. Oke? Iye mannessai pakalebbi pole ri Puang Allah Ta'ala, iyanatu iye bertakwae. Allalengenna nailolongeng alebbireng pole ri Puang Allah Ta'ala, baca Quran. Allalengenna. Yang kedua, perintah Allah untuk memahami Al-Quran. Itu Allah menggunakan perintahnya utlu. Surah Al-Ankabut, surah yang ke-29, ayat 45. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah. Innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar, wa la dzikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasnaun. Ya, perhatikan gari ayat baca. Mega ladda tu muballig nateppe'i. Tappa okkomi marala makkeda, "Innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar." Padahal engka maddiolona ero penting ladda ipahang. Aga maddiolona ero pammulanna iyaro aya'e, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi." Ero penting ladda ro, utlu. Jeje mubaca bawa Quran. Ina cocok ibaca bawa, melo ipahangi. Harus dipahami Quran. Karena apa fungsi Quran? Hudan. Apa itu hudan? Allalengenna itu petunjuk ipake, nairapi sininna yaddennuang padecengeng. Hudan itu satu kata dengan hidayah. Dia menerima Quran hudan, hidayah. Hudan itu satu kata dengan hadiah. Ko hadiah kapang, malomo kapang tisseng. Kenapa seseorang mendapat hadiah? Karena dia memiliki keutamaan. Biasanya tu, kada dia mendapatkan hadiah. Ada keutamaan. Satu kata dengan hudan. Ini tafsir makna bahasa. Ya. Jadi itu Qurangnge napancaji mettoni Puang Allah Ta'ala hadiah lao ri idi, ke pake he. Alani tu mupakei. Nawedding ko mappunna lebbireng. Makanya, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi." Inilah tugas utama Rasulullah. Ina manessa. Inappa pappoji Qurangnge pannessaki, malampeni. Inilah tugas utama Rasulullah kepada kita semua, sehingga kita bisa mencintai Quran. "Walladzi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi." Yatlu alaihim ayati. Bukan lagi yaqra'u alaihim ayati. Tapi napake Puang Allah Ta'ala, "Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin." Ya. Pai riolo nasa tau pusa mana ko itu mannassa. Jadi engka nabitta nabacangenni ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala. Napannassangeng topi, nawereng topi contoh kadang ke carane pigawe. Jamaah sekalian, apa masarere wettu witai. Nigi-nigi de'na pahangi Akorangnge, silladda illolongengngi decenna sukku. Saya ulangi. Siapa yang tidak memahami Al-Quran, susah meraih kebaikan yang sempurna dari Quran. Iko ibaca memang kana deceng. Ya, tassiddi urupu 10. Alif lam mim itu harf, tiga huruf. Ya. Taperhatikan gere, ya. Aga assessekkalenna tau melo'e ipattama ri neraka, ko tania nasaba gara-gara Quran. Perhatikan ayatna. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara. Hatta idza ja'uha futiyat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam yatikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadza. Qalu bala, walakin haqqat kalimatul adzabi alal kafirin. Qila dakhulu abwaba jahannama khalidina fiha, fabi'sa maswal mutakabbirin. Yantara melo tama ri laleng neraka tau kapere. Hati-hati ki jamaah sekalian, yasengnge kapere koro, nasaba tattutu i atinna tarimai decengnge. Tattutu i atinna tarimai kurangnge. Apa engka metto je tau sesa. Ye kipodangngi deceng, nasemmai ko ipigau, tana to iko. Meko cappu waramparakku pake, tana to iko poleangngi. Ini makkasolang ni. Iya, kasolang ni. Itu pappangajai ri lalenna di agamata sellengnge pappoji lao ri sidde tau kongka tu pangajari. Hanya satu prinsip jemaah sekalian, siapa yang menasihati kita, sesungguhnya itu orang yang mencintai kita. Katutu gilingi, macaimi pangajari. Ya, kato, perhatikan nih. Ri wettunna melo yantara tama ri laleng neraka itu kapere nasaba tattu toje atinna. Saya jelaskan sedikit masalah kafir ini menurut Ustaz Arif dahulu. Ya, itu saya dapatkan kajiannya. Apa tu Qurangnge itu idi to mateppe'e melo matokki pakapere, takillingi sasaranna. Biasa tabaca doa ya. Rabbana faghfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Engka ro makkeda kaffir anna. Kafirkanlah kami seluruhnya. Tapi apa yang kita mau dikafirkan kepada Allah? Minta sayyi'atina, sininna atassaleng-atassalengetta. Kita mau ditutupi. Jadi kafir juga digunakan bagi orang beriman. Tapi idi lengi sasaratta. Tapi iye kafir tattutu metto i atinna. Makanya ada namanya surah Al-Kafirin. Al-Kafirun. Ya. Surah tau tattutu maneng atinna itu. Jamaah sekalian. Jadi yantara tama ri laleng neraka, ya, mette i pajagana neraka. Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum. Iye pajagana neraka je pada lona je, we, nullena mo makko atu kedo-kedomu ni. Ye, alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaikum ayati rabbikum. Ih, nullena boi. Digaji nengka si disuro lao ri ko maneng tu palettukekko. Nabacangekko, napannessangekko, nawereng topo contoh ayat-ayatna Puangmu. Ayat ka jamaah ini. Ayat-ayat Puang ini Quran, jamaah sekalian. Ya. Alam ya'tikum rusul minkum yatluna alaikum ayati rabbikum. Ipa kaneng kasi disuro. Hera metto je malaika, wih, nulle nambo makkuatu. Iya kaneng kasi disuro lo riko tu. Pannessangekko ayat-ayatna Puangmu. Namaga batai di, ya. Kita punya program safari tellumpenni, sepakat. Bateta. Orang beriman pasti rindu dengan nasihat. Nasihat itu satu kata dengan nasuha. Ko nasuha biasa tangkalinga. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Nasuha itu dengan nasihat satu kata. Apa itu nasuha? Sesuatu yang membuat hati kita terasa lapang. Iye weddingnge palappai ri laleng atitta iseddi. Hanya tobat itu menjadikan hati orang terasa lapang. Manyameng ni seddi ya tobat. Nasihat itu kalau sampai dalam hatinya orang beriman, pasti wih. Jadi ero matu asassa kalian. Ya, heran malaikae. Iya. Tana podo aja kasi di totama ko golongan. Iya, tana podo aja. Kamu kesempatan ta, maddeppe ko kurang. Mate ni rona, bala. Ya, bala. Kaje manessa saja engka. Ya, manessa engka. Sudah pernah ada Rasul menjelaskan kepada kami. Engka manessa saja. Bala. Walakin haqqat kalimatul adzabi alal kafiri. Nekke makkoni ro kasi keputusanna Puang Allah Ta'ala. Lao ri sininna idi e nasaba kafereki. Ya, haqqat kalimatul adzabi alal kafirin. Itaja mani passessana Puang Allah Ta'ala. Iro to masa sekali dia. Qila dakhulu abwaba jahannama khalidina fiha. Ya ko makkutu pale attaru-taruno mattama ri laleng neraka, monro mattaru-taru. Jadi jamaah sekalian, ya, cinta Quran. Makanya tanamkan cinta Quran anak-anak kita dari bawah. Pammula biccu. Pangaji anakta. Jadi riolo mabbaleppa bitie ko barasa ki ko de tolo mangaji. Ka? Iya mani sadari aleta matoa mani, makkada, "Wih, indo matena kasi matoakku riolo. Onro melokku kasi napadecengi barasa." Ya. Cinta Quran harus ada kepada kita. Itu bukti bahwa kita meraih kebaikan, kemuliaan bulan Ramadan. Yang kedua, menjadi pribadi yang semakin ikhlas. Baik, kondisi kedua. Pene matanre ro keikhlasatta. Keikhlasan itu, jemaah sekalian, adalah kekuatan yang muncul dari batin kita. Nako ikhlas ki, insya Allah, malomo mani pigau gagae. Makanya, ketiga itu tanda kita meraih kemuliaan, menjaga diri dari segala bentuk kemaksiatan. Pene jaga ya le, aja na mappuasa bawang mito ceko-ceko ngete na sama puasa kan. Lettu makkuke de tono di ceko-ceko tauwe. Apalagi memang kekurangan timbangan manrasa itu. Saya tekankan jemaah sekalian, siapa yang sengaja mengurangi timbangan, semua hasil timbangan itu tidak membawa keberkahan. Penipuan yang paling halus, mengambil hartanya orang, mengurangi timbangan. Itu dalam tafsir. Ini yang banyak terjadi. Ijaga ini lekor. Aga si kemuliaan bulan Ramadan kita dapatkan tandanya adalah semakin kita mudah memberi. Malomoki mabbere. Maga je wettunna Ramalang. Ide iya gina getta di e pole dompe e. Passu dede, iya makkuko biasa ni massu ita sipolo. Perhatikan, massu ni jero sipolo di nasorong pengen tama. Ye, tetto gakkoe. Pada gawita. Kaji nannang. Ye, na itu mannessa waramparatta ku ya sidekkangang. Pattama ni gare ku masigi, ene de gaganggu ki. Ya. Tappunna ini matteru-teru warampangeng, pattama. Kenapa? Jemaah sekalian, itu yang disedekahkan, itu menjadi harta kita selamanya. Jemaah sekalian, dan terakhir, tanda-tanda seseorang meraih kemuliaan bulan Ramadan itu semakin ingin meningkatkan ilmu agamanya. Pene melo kasi pahang agamae. Kunci orang meraih kebaikan di dunia ini dan akhirat hanya agama. "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Nigi-nigi tau, dena tappu Puang Allah Ta'ala kada tau akkomi. Nigi-nigi tau, tokko dia ko Sidenrengnge, tokko tau Tanah Ara, tokko Makassar, nigi-nigi tau napuelo Puang Allah Ta'ala, nawareng deceng. Ingat, kalau khair itu bersumber dari Allah banyak. Decetta padatta rupa terbatas. Tapi kalau khair dari Allah sangat luas karena Dia Maha. Apa jalannya kita meraih kebaikan yang banyak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yufaqihu fiddin. Ipahangi madeceng metto patu agamata. Lolongan itu deceng. Menjadi pejabat karena kita paham agama secara baik, amanah. Pemilik harta memiliki paham agama yang bagus, selalu bersedekah, membantu orang. Kita manusia biasa seperti ini memahami, pasti rajin kalau mabbere jama ri masigie. Kan? Maka metto je makuttu, apalagi makkukui tamaroa ni tauwe ko silo bottingnge. Duang rupani nasolokeng tauwe. Solo toni passidekkana, solo toni sempajangnge manrasani. Nasaba engka pak guru salai. Lettu pi naseng matu. Ipasijama maneng loro, assara, mangaribi, isa, dakko mappasijemmuki, saudara. Iya, aja tappasijama makkoro. Engka pak guru salai. Engka to biasa podakka, ya. Weddiga nasappa, nasaba meloki jokka ri Makassar, akad nikah mele, nappa mangaji masigi nasa subuh, massempajang subuh memang na nasa, dakko depa natama wettu itu ko nappa mangaji masigi. Iya, tidak sah salat yang dilakukan bukan pada waktunya. Ina yala paringerrang ri wennie mammuare abbarakakeng pada elongeng maneng sesuai pesurunti kula Ramalang. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.